Hola a todos, yo soy Trini. Bienvenidos a un nuevo video. Hoy estaremos jugando 99 noches en el bosque. Pero no será tan fácil. Pensaría que jugaríamos con 5 personas, pero al final mejor solo una. Y bueno, aquí estamos empezando a jugar. Flip, flap, plup, flip, flap, plup, flip. Paucino, por favor. Y el reto de este video será intentar no enojarme con mis compañeros, o si muero, si me enojo, mira el video y estoy poniendo en la cara. Ok, espero que no esté el CRO. ¿Qué redes sociales? Oh, que nadie de mis amigos se ha muerto. No vieron nada. No vieron absolutamente nada. Pero que tenía que... Olele, guachín. Reco. Pero nunca pensé que esto nos haría. Ya para no morirme de hambre. Ok, ya está empezando a... Ok, tipo, tengo 5. Pero espero que no se muera nadie mientras las 3 estemos juntos, porque vieron que el lobo le hizo, lo abrazó la espalda y lo rasguñó. Tal como quiere a mí, go. Pienso empezar.
Puppy Poo. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Sa. Ok, tengo una teoría que tengo de 99 noches en el bosque. Y es que nunca se nos muestra la madre de los niños. Pero hoy te voy a contar la historia de la madre y el padre de 99 noches en el bosque. Yo he sido perdido, jefe. Todo empezaría en el incidente. Todo empezaría cuando un hombre con gorro de ciervo estaría en el bosque junto a su familia. Pero él decidía quedarse todo el día en el bosque, pasando 99 noches. Pero ahí vendrían los ocultistas, quienes lo raptarían y se lo llevarían a su guarida, la cual estaba bien oculta en el bosque. Y ahí fue donde hicieron experimentos por él. Pero se dio cuenta de una foto que estaba tirada en el piso, donde mostraba una chica que piloteaba un avión y que estaba a punto de traer a Ailoria Sky Blue. Y ahí fue cuando terminarían los experimentos y lo convertirían en la criatura malvada que es ahora, el ciervo, quienes ordenarían al ciervo a ir a un helicóptero que estaba a punto de caer en el bosque, ya que los ocultistas, antes de estar con el ciervo, se molestaron al ver que mucha gente, incluyendo a los 4 niños, que sus nombres no eran como sus zorros. Sus nombres eran Mike, Oliver, Emma y Susie. Está siendo la hermana menor justo a Oliver. Estas no, compañera no, pero continúo. Estos se habrían enterado de que su padre no había vuelto a casa, algo que no era normal, ya que él siempre volvía a casa del bosque con Leia para las construcciones de cabañas en un campamento de verdad llamado Silly Cutie, donde la mascota principal sería un extraño juguete llamado Dolly. Dolly les enseñaba a los niños a tener mucho cuidado con las cosas y era muy divertido, pero este no es el tema.
El campamento era muy famoso, pero sigamos con la historia. La madre junto a los niños se subieron a un helicóptero manejado por ella. Y ella estaba totalmente segura de que ahí encontrarían a su marido, Jason, que se llamaba el nombre de Ciervo antes de que fuera el Ciervo. Y los ocultistas aprovecharon, hicieron que el Ciervo hiciera un grito grande, lo cual hizo que el avión chocara. Siento que los niños no quedaron heridos, pero la madre fue llevada al sitio de los ocultistas, donde harían diversos experimentos con ella, con la madre de los niños. Algo que asustaría a varios de los niños. Susie, Mark y Lina irían a intentar salvar a su madre y a su padre, ya que escucharon sus voces en el bosque. Y de repente se encontraron con el búho y el ciervo, quienes los atraparon y los llevaron a una guarida para que no estuvieran nunca más separados de ellos. Y el ciervo se enteraría de que nosotros, los jugadores, habíamos entrado al bosque y a separarlos de sus hijos. Pero a los dos no les gustaría eso, ya que ellos eran lo demás para ellos, como una familia que nunca podía ser separada. Y literalmente habían sido capturados y llevados al bosque. Y ahí sería donde el búho y el ciervo no nos atacaría, pues todavía no tendríamos a ninguno de sus hijos. Pero por nuestra apariencia y forma de ser, supondría que estábamos destrozando el bosque y haciendo que los niños se separaran de ellos y hacer experimentos con ellos. Así que poco a poco nos irían atacando. Poco a poco nosotros arrebataríamos sus hijos, uno por uno. Pero para mí creo que el ciervo y el búho solo quieren estar en su antigua cabaña, la cual sería su antigua cabaña donde vivía. Siento la cabaña su invisible. Candy 91. Y si vemos en el final de 99 noches en el bosque, el ciervo está demasiado triste, ya que sus hijos se habían separado de él. Y él se pondría muy triste, ya que sin sus hijos no podía vivir. Y luego ellos se los llevaron a la gran ciudad, donde ahora es donde vive. De los
4 niños que recolectamos. Pero quién sabe, tal vez en una nueva entrega nosotros tengamos que hacer experimentos con el búho y el ciervo para que vuelvan a ser humanos y que vuelvan a estar en la sociedad y que su familia esté reunida por segunda vez o quién sabe por tercera vez. Todavía no se sabe nada de esta historia. Algunos dicen que el ciervo es la madre, ya que él fue el que secuestró a los niños. Pero ¿tú qué piensas? ¿Será que los monstruos de 99 noches en el bosque, incluyendo al búho, serán los verdaderos padres de los 4 niños? Y quién sabe, tal vez los niños se reúnan con su familia y les cuenten todo, pero ellos no recordarán nada, ya que por el experimento solo recordarán sus recuerdos humanos. Y no recordarán nada más que a sus hijos. Y esta es la verdadera historia de 99 noches en el bosque. Y espero que esta historia les haya gustado. Y bueno chicos, este sería todo el video de hoy. Espero que les haya gustado. Saben que los quiero mucho. Adiós.